Egunon, moi bo día. Buenos días a todas e a todos. Vou dar lectura ao acordo político para conformar unha candidatura ás elecciones ao Parlamento Europeo eh, según tínen formalizado las organizaciones Bloque Nacionalista Galego e Euskal Herria Bildu. Por el presente documento, las formaciones Euskal Herria Bildu y el Bloque Nacionalista Galego se comprometen a impulsar una candidatura propia en las elecciones al Parlamento Europeo que tendrán lugar el 25 de mayo de 2014. A la espera de cerrar los acuerdos relativos a la conformación de esta candidatura, Bloque Nacionalista Galego e Euskal Herria Bildu expresan su compromiso de ejercer de sujetos políticos principales de esa alianza electoral en sus respectivas naciones, esto es, Galiza y Euskal Herria. Ambas formaciones muestran su disposición a establecer fórmulas de participación o apoyo a esta candidatura en otras naciones y pueblos del Estado español, siempre en el objetivo de reforzar los ejes políticos que inspiran a la candidatura, como son la defensa del derecho a decidir de los pueblos y la denuncia del modelo de la Unión Europea. profundamente antidemocrático porque no dá voz a las naciones, adopta sus decisiones en órganos no elegidos por la ciudadanía y legitima con sus estrategias políticas un recorte brutal de derechos sociales, laborales, civiles y políticos para con las ciudadanas y los ciudadanos europeos. Las elecciones al Parlamento Europeo se producen en un contexto de profunda crisis del sistema económico capitalista, en un contexto de programas de recortes de servicios públicos básicos y de abolición de los derechos sociales, lo que hace que millones de ciudadanos europeos se enfrenten al desempleo, al desahucio, a la precariedad, el empobrecimiento y la exclusión social. Euskal Herria Bildu, y Bloque nacionalista galego, compartimos la, vo la vocación de convertir nuestra presencia en estas elecciones en un escenario de lucha para combatir los planes de la Troika y en general la deriva de la de una Unión Europea que no duda en acudir al rescate de los organismos financieros y de apoyar los intereses de las grandes corporaciones empresariales mientras despoja de derechos a las personas. Ambas formaciones proclamamos nuestro compromiso de impulsar con nuestra acción política y nuestro apoyo activo a la movilización popular una confrontación clara contra el modelo que conlleva el recorte generalizado de derechos, castiga a los sectores más vulnerables de la sociedad y que hipoteca el futuro de las generaciones más jóvenes. Y el sentido de esa confrontación sin concesiones es generar las condiciones para poner los cimientos a un nuevo modelo de Europa basado en la cooperación de sus pueblos, la centralidad de las personas en la acción política comunitaria y el blindaje de los derechos fundamentales de las personas. De ahí que, entre otras muchas medidas, reclamemos de manera expresa el derecho de las naciones a decidir su futuro y la necesidad de abordar una regeneración democrática que sitúe en primer plano las necesidades de las personas. En este sentido, consideramos indispensable adoptar medidas urgentes como la instauración de una renta básica europea y también entendemos imperativo rescatar a los pueblos de la hipoteca que pesa sobre su futuro. Debe reconocérsele a nuestros pueblos, sin injerencias externas, el control sobre sus recursos y el derecho a defender y desarrollar sus capacidades productivas, generadoras de riqueza, empleo y bienestar social. Ello implica proceder a la auditoría de la deuda, tanto pública como privada, y no pago de la deuda ilegítima, pero también establecer sistemas efectivos de control sobre los organismos financieros y habilitar mecanismos efectivos para poner freno al poder de las transnacionales. En un contexto marcado por unha involución social e democrática preocupantes, Euskal Herria Bildu e Bloque Nacionalista Galego hacemos unha apuesta clara por la democracia participativa e la toma de decisiones de forma directa. Tenemos la firme convicción de que el impulso decidido a la soberanía de nuestras respectivas naciones es el modo máis seguro para avanzar hacia un modelo de país y de sociedad más abierta, justa e igualitaria. Nuestra candidatura quiere expresar apoio al referéndum de Escocia e a la consulta en Cataluña y reclamará, tanto en el Parlamento Europeu, como en outras instituciones y foros europeos e internacionales, que nuestras naciones, Euskal Herria e Galiza, aspiran igualmente a determinar, de forma democrática e sin injerencias externas su futuro. Porque compartimos el anhelo de una profunda regeneración democrática de unha transformación radical del modelo social e económico como única maneira de dar salida a unha crisis sistémica, nos comprometemos a conformar unha candidatura que lleve a voz dos pueblos e as reivindicaciones dos sectores máis castigados por as políticas da Troika ao Parlamento Europeu. Obrigado, moitas grazas. Esquerri Casco.